Сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» ахуырдзаутӕ бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ. Ахуырдзаутӕ равӕрдтой куыд индивидуалон, афтӕ къорды куыстытӕ. Ӕдӕппӕтӕй 105. Кванториумыл виртуалон экскурси, хъӕзтытӕ, роботтӕ, ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ горӕты историйы тыххӕй сӕрмагонд сайт. Проекттӕ хъахъхъӕдтой дистанцион хуызы. Цӕуы ма дзы ахуырадон ирхӕфсӕн мадзӕлттӕ, квантумтӕ ӕмӕ къордтӕн бӕстыхӕйттӕ. 14 февралӕй кванториум ацӕудзӕн ног ахуырадон модуль. Ахуырмӕ хуынд цӕуынц фӕндзӕм къласы иуӕндӕсӕм къласы онг скъоладзаутӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, ӕппӕт ахуыртӕ дӕр кӕй сты лӕвар. Защиты проектов обязательный элемент образовательного Проекттӕ бахъахъхъӕнын нӕ ахуырады у ӕнӕмӕнг хъуыддаг. Сӕ руаджы ахуырдзауты бон у фӕхуыздӕр кӕнын сӕ зонындзинӕдтӕ, адӕмы раз уӕндондӕрӕй дзурын. Ахъаз у, цӕмӕй сӕ проекттӕн райсой сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ. 14 февралӕй та нӕм райдайдзӕн ног ахуырадон модуль. Хонӕм фӕндзӕм къласӕй уӕлӕмӕ ахуырдзауты. Ӕппӕт лӕггӕдтӕ дӕр нӕм сты лӕвар. Бӕлвырддӕр информаци базонын та уӕ бон у нӕ официалон сайтты.